lungsiatna hepina a dim zing ka biak in ka bel Pa Pathian, tuni thiam ka channa ding ua la thawkitna ni ni lopi tak mai ka hinnau ah ni khat lei piak bel ah kit ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Nangma bia dingin ka hung taikhawm u, tu'hin nangma thu thiangthote haw sim ah, genkhawm ah ngaikhawm dingin kisingsa ka hi a. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu ei inlang, la thugentu dingin la thutakte bep cha ka gen lo a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak hi thiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka hung kit ahi. A poimaw dan uh kibang khel lo mai thei ahi, himaleh nang in la thu in ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi in ti in, la holimpina vêl tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don ahi. Amen. Thugentu bung 3-na châng 1 tawh châng 2 sim ing ka tin, a zaw leh Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina bung 6 châng 1 leh châng 2 hung sim ding ka hi. Thugentu bung 3-na châng 1-na tawh châng 2-na. I Bible thak ua hin pêk 869-na nuai ahi. Pêk 869-na nuai ah Thugentu bung 3-na châng 1 tawh châng 2. I Bible thak ua pêk 869-na nuai hung sim ing ka. Thugentu bung 3 châng 1 leh châng 2. Vannuai khawvel ah thil zosia â dingin hunbî leh a hun a um chiat hi. Pian hun a um a, thi hun a um hi. Phu hun a um a, bawdok hun le a um hi. Thuthung thak lam ah Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina bung 6-na châng 1-na tawh châng 2-na ma hung sim ing ka. I Bible thak ua hin pêk 266-na nuai ahi. Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina bung 6-na châng 1 tawh châng 2. I Bible thak ua pêk 266-na nuai hung sim ing ka. Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina bung 6 châng 1 leh châng 2. Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin ka hun ni la hiu. Ama chun hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni'n ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngai tiam u, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai tiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Pathian in mihingte â ding ah a doi pen ti hi i thupi ding un ka hung têl a, gen thiamlo ding hilen le, zia chu ka hung têl dan ahi. Pathian in mihingte â ding a doi pen i ti le chu, Pathian in nang â ding a doi pen, Pathian in kei â ding a doi pen um ahi ti i hetsa hile le a vêl i het ding ding ka sa. Tu zingkâl ah hin i hetlo uh gen ding ka hi pua, i hetsateu haw, i hetchian sêm uh, lungmuanna, kipâkna, thamuanna i nei zu, ahiloleh i hinkhuateu haw Pathian doi lam ah i mat zawk sêm theina ding uh, i hetsateu haw i het kit uh i zui theina ding uh Pathian thu hung gen ding ka hi. I Bible i sim ahileh Pathian in thil zosia hi panmun nei ding chiat in, ama â dingin panna mun nei ding chiat in a la siam ahi ti i Bible in ei genpiak a. Lei chung ah thiltung haw zosia hile a hetlo a um pua. Thupilte bung 16 châng 4-na kha sim leu chin, Pathian in thil zosia panmun nei ding ah a siam, migilote nangawn chule ni phalo â ding ah a guat a siam ahi a ti top ahi. Ziaziak ah chun thil zosia hi panmun nei ding ah a siam ahi ti i hetsa hile le a vêl in he kit le hin ut um i sa. Pathian hetlo kâl ah thiltung, khawvel ah hin Pathian hetlo kâl ah thiltung a um theilo ahi. A neu pen, a lian pen, a gitngai pen, a gitngailo pen, a damsawt pen, a damchom pen, a damthei pen, a damtheilote haw zosia le Pathian thuneina nuai ah um ahi ti hi i hetsa hile le a vêl vêl in he le hin ut um i sa hi. Zia chu ka ngaitua sek ahileh, tulai i la buaipi pen leh i lungthim tam zaw lua sek in lam ahi. In lam ah i gam sung uh thiltungte haw khu i ngaitua ahile chu, Lungnat le um sek, thangtawm le um sek, thasiat le um sek in a um a, hilele Pathian thu tawh hoi tak cha ka ngaitua phat leh ka lungkimna khat chu bang a hem i ti leh, Prime Minister pa ahiloleh Home Ministerte haw ahiloleh Chief Ministerte haw'n ei kihetpiak kiu hen lang, ei limsak kileu le, Pathian bangkim hi thei in chu a he ahi ti hi ka het phat leh ka lungmuang sek ahi. Ka lungawi sek ahi zia tak chuleh ma, Pathian in a he nai ti kha i het ahileh lungmuan um ka sa sek ahi. Pathian in tup le nei, Pathian in doi le nei hi ngei ngei ding ahi. Nangma mimal a maw, la insung a maw, ahiloleh khawsung a maw, ahiloleh i nam bing bing ua hi maw, ahiloleh i gam thingtâng mi zosia â ding ah tup nei ahi diam? Zia chu a kipatna ding ah chu nangma mimal, keima mimal ah kha hung kipat ngai hi ziakin, Pathian i buanna chung un buan sem i tiu. Bang ahi em la doi pen, bang ahi em kei ua ding ah lei guat piak chu? Bang ahi em zia chungchâng kipat kei â ding ah la doi, ka insung uh â ding ah la doi, ka nam sung uh â ding ah la doi, ka kochuamteu haw â ding ah la doi bang ahi em? Pathian dong leu hin, Pathian dong leu hin, Pathian in ahi pen, a pha pen ei pe ding ahi. Jeremiah bung 11na lam khi sim ahileh, nang uh â ding ah thilpha ka guanggal, a tung nailo a hung tung ding um ahi, ei ti ahi ziakin ma, zia kinepna chu tawh ama dong zing hitiu ti hi i kichial nopna hi kit ahi. Gen zo ta, Pathian in tup doi nei hi ding ahi ti ta. Tuni ka gen tâksa gual in hotute'n doisakna tawh Pathian thu gen dingin ei guat u. Zia hin Pathian in doi nei, tup nei hi ngei in a ti hi ka taksa, ka pauchap a, Pathian ka dong a, ahileh Pathian in tuni ah i thupi ding ah ka têl hi ei piak dan dan chu thupi ding ah ka hung koi ahi. Pathian in mihingte â ding ah a doi pen, Pathian in nang â ding ah a doi pen ti len le ti thei ahi ma. I mimal mal uh â ding ah Pathian in doi, tup nei hi ngei ngei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in mihingte â ding ah a doi, a tup pen chu bang ahi diam? Nang mimal tak ah Pathian in a tup pen, a doi pen chu bang ahi diam? I ngaitua kha ngai sek ua e. Tu zingkâl hin, tu sûn hun ah in ngaitua thak i tiu. Pathian in nang ah a doi pen bang ahi diam? Pathian nisin leh kikhop ding, thawlawm thaw ding, Bible sim ding, pauchap ding, a sia i ti puai. Ziate chu ahi zing diam Pathian in a doi pen, Pathian in a tup pen nang ah? Tuni'n ngaitua thak i tiu. Ngaitua thak i tiu. Bang ziak ah Pathian in nangma ah tup doi nei hei em i ti leh thil dang ziak ahi puai. Nangma ah khan, keima ah khan, ama thagau, a thi thei talo Pathian batna, Pathian mêlpu um ahi tâk ziakin, Pathian ngai chun i thupi ua, i lul ma ma ziang ua, ziak ah chun doi nei ahi ti kha i geldaw thak thak dingin doi um ka sa hi. Khawvel pumpi, khawvel leh a sung a um zosia hi tawh, kei hi sêlphala ah kibûk ding hileng un, Pathian âng ah kibûk ding hileng un, kei gik zaw ding ka hi. Zia gual ah chun nang le hi tho la hi. Pathian ngai chun lei, khawvel leh a sung a um zosia sâng ah hin nang la lul zaw ahi, la poimaw zaw ahi, ti kha i hetsau hile le a vêl i het ding doi um ka sa hi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 16na, châng 26na lam khu sim leu chin, min khawvel pumpi nei hen lang a hinna chan leh bang a phachuam diam a ti chu. Zia um zia tak chu khawvel pumpi sâng ah nang kha lul zaw la hi, lopi zaw la hi. Sam number 48na, 49na châng 20. Sam number 49 châng 20 lam khu sim leu chin, ei pau ah hin sim leu chin kichian zo zet pua'n tin, hilele sapau khun en leu chin a kichian khat chu, Mihing za um ding ah siam ah um ah he phalo chu ganhing a thi mangthai gual tawhbang bep ahi, a ti chu. A man who is in honor, yet not understand, is like a beast that perish, a ti zing ahi chu. Tuni i lul dan uh, Pathian in tup leh doi nei ahi lam kihe phalo ah i um ahi chun, ganhingte haw sâng ah, ganhingte a thi a mangthai gual bep ei ti sâng le kikhawk zaw nalai ding ahi ka ti nuam ahi. Sumkuang mai mai, tortoise mai mai le kum a 800 lam lam dam ahiu. Ei mihingte kum 100 dam leh a dam sawt na e i kiti ui chu la. Zia chu ahileh ganhing sâng ah le man lo zaw nalai hiu tina ahi. Ziak ah chun lul tak la hi, lul tak ka hi. Pathian in tup doi kei ahi, nei ahi ti i hetsa hileh a vêl in he kit i ti. Dan a khan ka gen ta, Genesis Thilsiam Thu bung 2na, bung 1na châng 26 lam khu i sim ahileh, Pathian in ama mêlpu ei siam ahi dan a la kigen a. Zia Pathian mêlpu i ti chu mêl lat dan hi ahi pua. Mêl chuam chuam mi 100 tinglo ding biakin sung in i um u, i mêl uh a kibang chet umlo ahi. Pathian mêlpu i ti tak leh i mêl lat dan uh ahi pua, sapte'n outward appearance a ti uh ahi pua. Pathian mêl i putnau chu dan ah i gen, eima ah a thi thei talo ding thagau, kumtuang ah hing ding um kha a genna a la hi lai chang a. Zia chu neite, zia chu Pathian mêlpute i hi ziak un, ma, lul ma ma zing, mantam ma ma zing. Ziaziak ah chu Pathian in doi tup nei ahi ti kha i hetsa hileh a vêl in he leng doi um ahi. Eimau i mantamna ziak uh, eimau i lulna ziak uh chu Pathian thagau ei uh ah, thagau thi theilo Pathian mêlpu um ziak ahi ti chu i hetsa ahi tai. A leh Bible i sim ahileh, i sim ahileh a kigen chu bang ahi em i ti leh, a gilo thagau chu a thi ding ahi, a ti chu. Ezekiel bung 18na châng 4, Ezekiel bung 18 châng 4na, châng 20na haw khi sim leu chin, a gilo thagau chu a thi ding ahi, a ti zing ahi chu. A gilo thagau chu a thi, i thagau chu a thi ding ahileh, tu du tum hitin i thi tak leh thagau le thi ding kichai zing chu la ti thei ding hileh kilawm maw, la ti ve. I thagau le thi ding nak leh bang buaipi ngai sa, ti ding hileh kilawm um ai chu mihingte chu. Hilele thi i ti tak leh bang genna hi e? Ei pau ah hin thi genchian in kiti leh bang gual gual in i genchian diam uh a? A genchian dan chuam chuam kipe mai thei. Thi i ti tak leh kikhen tina ahi. Maw, ka taksa hi tawh ka thagau kikhen leh chu ding pua'ng ka tin tak ah hin, kilik ing ka tin maw, a thi ei ti ding leu chu. Ka taksa tawh ka thagau kikhen leh a thi hi ding ka hi. Zia gual ah chun thi ti chu kikhen tina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A gilo thagau a thi ding ahi a ti pen ah chu, a gilo thagau chu Pathian tawh kipawl talo ding, Pathian tawh kikhen ding ahi. La nêk ni ni un thi ding la hiu, Genesis ah. Sia leh pha hetna theiga Pathian in Adam leh Evi kiang ah la nêk lo diu ahi, la nêk ni un thi ding la hiu a ti ua. A nêk ni ua khan taksa a thi pua ua. Kum za bangza them a dam to nalai u. A thi kha bang hi em? Pathian tawh a kipawlnau a tan. Pathian tawh um khawm thei talo dingin a um uh ahi ti kha i hetsau ahi. Ziak ah chun tuni'n nang leh kei lul ma ma ziang, mantam ma ma ziang ding ah Pathian in ei siam, ama mêlpu, ama tawh um khawm ding ah ei siam. I hetchian sêmna ding un thubul lam neucha va gen nalai ing ka. Thilsiam thu khu sim leu chin Pathian in ganhingte haw kha siam lai chun amau chi umdan ding dungzui chiat in a siam a, a kiti sese chu. Vatawtte haw, âkchate haw, ahiloleh bawngte haw, kêlcha, uicha, ganhingte haw zosia chu amau chi umdan ding dungzui chiat un a siam a, a ti. Zia chu bang ziak a hem i tiu leh amaute haw kipawl khawm ding, kithua ding, Nou hung nei ding ti kha a khang a khang ah um khawm to ding ti a doina ziakin amau chi umdan ding dungzui chiat in a siam a, a ti. A leh mihingte siam ah chun bangtin a siam a leh, Pathian in mihing chu amau umdan ding dungzui chiat in a siam a, a ti ta pua. Bang gual in a siam em? Ama mêlpu'n a siam a, a ti chu. Bang ziak ahi di? Ama mêlpu a siam chu ganhing dangte amau chi dungzui chiat a siam ah um khawm ding, ta khawm ding ahi gual uh chun, Pathian in mihingte ama mêlpu ei siamna ziak chu ama tawh um khawm ding, ama tawh kithua ding a doina ziak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chu ei siam, zia ding ah chu um i hi zing lai in, a gilo thagau a thi ding a ti pen kha, gitlona, nêk lo ding ti theiga nêkna ziak ah chun Pathian tawh mihingte chu hung kikhen in leh, zia bep chu hilo in zia migilo chi a kha piangte i hi ziak un, i nop leh i da thu hilo in, gitlona nature, gitlona hinkhua, gitlo bawl theina tawh i hung khangdok ua, gitlona tam tak mai i bawl uh ahi. Ut le chin u le, ut kile chin u le, gitlona chi tawh piang i hiu ahi. Nu leh pa'n zilsak lo, nu leh pa'n gen kei lo, mi thugen hethei le hi nailo khop, nausente nangawn khu le maw a mak dan chu, gilkial a hung kiphin ua, a nute'n nawi a piak vak ziang lo ua leh, a buai ziak ua vai gei deu ah a piak ua leh, nausen khaw helo, nawi ka du tai ti thei le hilo, kap ngek ngek ziang chule lungawi lo in, a nute nawi bang a pet ui chu, a gen ui chu nute haw'n maw, gitlona chi tawh piang. Sam number 51na khu i sim ahileh, David in, Ngaite, khawlona a hin ka hi, ka nu'n ei vop ah kipat in migilo ka la hi tai, a ti kha. Gitlona chi tawh piang i hi dan ei genna ahi. I nop i da thu hilo in, kua'n bangma gitlona lam, thil phalo lam ei gen lo leh le, gitlona tam tak mai i la bawl ta a. Gitlona ziak ah chun Pathian tawh kikhen ta ding, Pathian van khawpi ah um ah eihaw chu kumtuang gehen meidil ah a nai a sai ti a um ding a um i hi tau ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Pathian tawh kumtuang ah kikhen ta ding i hi mai chu Pathian in ei phal pua. Ama lim leh ama mêlpu ei siamte hi ziak un ama kiang i tun theina ding uh lampi ei siam piak a, zia chu bang ahi diam i ti hileh, Sunday school le zil to ding hi, i zil leh i zil ta, i hetsau leh hi ka gen tâksa gual in, a lampi chu Jesu ahi, ti leu hin a dik ma mai. Van khawpi tun kit theina ding uh lampi chu Jesu ahi, ti leu hin a dik ma mai. Ahileh Jesu chu, Jesu a het, i hetnau, i ginna, i ngak uh chu vangam chiana ding ahi, ti ta leu hin a dik ma ma zing, a dik puai ka ti puai. A leh tuni biakin hung kaite haw hi, i mimal mal ua hin kidong hen la, Jesu la gingcha em kiti le hin uh, a dongtu chu a ngol a dia aw ei kiti mai thei chu maw. Jesu gingcha lo leng zia tak ahi hung lo ding iu chu. A dongtu chu a ngol hile hi pa hi, a ngol hile zia nu hi kiti mai thei chu. I gingcha, a kipâk um e, i gingcha chiat ui. A leh, tu'hin khawvel buai tâk tawh, hun nunung ahi dan leh i he tau. Rapture chu tung phut ziang thei ahi ta. Tulai tak in rapture tung ziang ta leh kua kua lâk to in i um diam aw, kua kua nutsia in i um diam aw? Va kingaitua tiam u. Kua kua khut vang tung dai tiu ma, khut i tun tak leh nuam puai. Mit sing i tun uh tung hitiu kiti leh le, aman a tung leh tung di ma, tung ngam bêk lo la tung le ngaisa thim, kitam sek ahi ziakin khut tung da hitiu. Eimau lungthim chiat in kidong hitiu. Tulai tak in rapture chu tung phut ziang ta leh zia biakin sung ahi nutsia ding bangzat i um diam aw? Ken, nang le nutsia hi, nang le hung ti leng la lung u na intin, nang uh sia leh phetna'n nang uh a la kijudge mai unla, mi bangzat nutsia in i um diam? Jesu gingcha zosia vangam kai zing ding hileh chu maw, vangam le nop diak lo ding ahi chu. Bang ziak ah? Jakob bung 2 châng 19na lam khu sim leu chin, thithate'n le a gingcha ua, a kiling uh ahi a ti chu. A umzia tak chu ei u sâng ah le thithate'n hechian zaw ahiu tina ahi chu la. Pathian ka hechian talua, Pathian ka lau a kiling ka hi ti kha la um e. I lak ua hi a um e. Lau malak a i lau deu leh le Lalpa i ti leh tha hung muang zing chu la eihaw chu. I hetchian ziak ua di, i hetchian lo ziak ua di ti ding a um ta chu maw. Hechian tak tak Bible ahi, i Lalpa Jesu Khrista muchian tak tak, hechian tak takte hi maw, kiling tham ahiu. Thupuan dok khu le sim unlang, ahiloleh Pathian hopina chian tak a mute, Mosite haw kha leh en leu chin, kiling tham ahiu. Tuni'n nang leh kei i kiling lo hung awimaw ka hi pua, i muchian dan uh kha eimau leh eimau i kichian diu ka doi ziak ka hung gen ahi. Thithate'n le a gingcha ua kiling ui a ti chu. A gingcha zosia van gam um ding leh chu thithate le um tho tho ding ahi ziak uh chu nuam diak pua'n a. A kichian sêmna dingin Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na, châng 21 a kipat a 23 kha sim leu chin, bang thu a kizik em i ti leh, Lalpa, Lalpa i ti zosia van gam kai ding ahi puai ti kizik lai zang ah chu, Lalpa, Lalpa ti chu kuate hi ta dia leh, Khristiante hilo di. Kol le vai Hindu Muslimte'n Lalpa, Lalpa ei tipi lo piu a. Lalpa, Lalpa tite chu kuate? Khristiante i hiu chu. Zia bep chu hilo, a nuai ah châng 23na chu, zia ni tak chuleh mi tam tak in, Lalpa, Lalpa, la min thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tam tak le ka hi sek hilo a hem, a la ti ta nau, a ti chu. Pathian min a thu le gen, Pathian min a thithate le haw le nawdok, Pathian min a thilmak le tampi tak mai bawl ahi vang ah chu van gam tung lo ding mi tampi um ei veu suapite haw. Tuni'n ei uh zia gualte chu i hilo ding uh ahi. Tuni'n ei uh zia gualte chu i hilo ding uh ahi. Thil zosia dingin hunbî a um chiat a, tuni Pathian in i hinnau ni khat ei piak belap hi maw. Ziate gual hi i hilo ua, hetlo kâl ah rapture ah lâkto i um ding uh chu Pathian in a doi ziak le hi mai thei ei ve. Tuni hi ei ua ding ah hun kipâk um hukdamna ni ahi ding a doi ziak ah a belap le hi thei ei ve. Maw, zia Chanchinpha Mathai ziak bung 7na châng 21 a pat 23te gual hi i hilo ding uh ahi. 23na a kigen chu maw, Jesu'n a dawnhuna chu, Keima'n a kiang un, nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha ngai puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti tang ka. Bang gual in a zachat um ta diam? Bang gual in a ki um ta bep diam? Zia gual chun ki um ta leh, la ti ve. Mun dang ding la um talo, hun dang ding la um talo, chance dang la um kit talo ding. Lalpa Jesu'n, nang uh thil gilo hite haw, ka hung he kha puai, kei a pat chia mang un, ti ta leh, mun dang khoi tak um talo, lampi dang um talo, gehen meidil tilo ngal um talo chu la. Khristian hi kawm kawm ah zia gual chu mi um ding ahi ziak un suapite, tuni a hin ei uh vang zia gual chu i hilo ding ahi. Zia gual chu i hilo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista gin ding ahi i ti ua i gen uh a dik ahi. A leh i gin ding uh chu bang ahi em? I gin ding uh tamlo chan hung gen ing ka tin. Zia masang ah chun thil dang khat hung gen kit nalai ing ka. Chanchinpha Marka'n a ziakna bung 15, châng 38 lam haw kha sim leu chin, i Lalpa Jesu Khrista cross a thi lai a thiltung khat a la kizik um ven tawh. I Lalpa Jesu Khrista cross a thi lai thiltung chu bang hi em i ti leh, Jerusalem temple ah puanzâk chu a kim tak in a kêk a, a ti. A kim tak in a kêk a i tiu chu i het dan uh ahi. Bang gual ah kêk ahi em kiti leh a helo tampi ki um ding ahi chu. A kim in a kêk hi ti chu dik. Hile bang gual ah kêk a hem ti kha poi a poimaw zia, kihe phalo ahi chu a tângpi. Bang kua kua'n i he ve i kidong diam u. Jerusalem temple ah puanzâk chu a kêk a. Bang gual in a kêk em? A nuai ah pat in a kêk tan to vem? Ahiloleh a vai in a kêk tan hem? Ahiloleh a chung ah pat kêk tan ahi em kiti le hin uh, a A kim a kêk tan chu he, a kêk dan chu helo. Bible ah chu kizik tho. A poimaw tak, a point tak kha i hetmil u ahi zia khan. A kim tak a kêk a ti a khan, zia chu ka gen ma'n, Jerusalem temple chu, temple a puanzâk chu bang etsakna hem ti hung gen masang ka. Jerusalem temple a puanzâk chun bang etsak em i ti le, mun thiangtho tawh mun thiangtho pen kikâl ah kidaidanna etsakna ahi. Mun thiangtho pen ah chun Pathian bawm i ti sek ua maw, thusawmpiakte haw umna maw, mun thiangtho pen, Pathian umna mun ti a het kha a um a, mun thiangtho kha mipite'n Pathian a biak theina mun uh khan het in a la um a. Zia mun a puanzâk chun bang etsak em ti leh, mihingte tawh Pathian kâl ah kidaidanna um ahi ti etsakna a la hi chu. A leh zia chu ahi tâk leh, zia chu i Lalpa Jesu Khrista cross a thi ah a kêk ah chun a kim in a kêk hi ti chu i he ua, bang gual a kêk hem ti chun meaning nei ma ma zing, gennop nei ma ma zing ahi. A gennuam chu bang hi em? A nuai lam pat in kêk tan to ta hen lang hileh chu, Pathian tawh mihingte kikâl ah kidaidanna hi lei chung thilte haw a sukbei thei ahi ti hi ding ahi chu. Ahiloleh a vai lam ah khan kêk tan ta hen lang hileh chu, mihingte thilbawl, mihingte nasep ahi Pathian tawh kâl ah kidaidanna sukbei thei ahi tina hi kit ding ahi chu. Zia chu ahi pua, i Bible ah kizikna chun, a chung lam ah kipat in a nuai lam tiang in a kêk tan a, a kiti. Zia chun bang etsak em ti leh, Pathian tawh mihingte kikâl ah kidaidanna chu lei chung thil a sukbei hi pua, mihingte nasep a sukbei hi pua, Pathian ma ma'n zia chu a sukbei ahi tina ahi. Zia kha i hetmil lo ding ahi, poimaw ma ma zing ahi. Pathian in mihingte tawh kikâl ah kidaidanna chu a subei ta ahi tina ahi. Zia umzia tak chu vangam Pathian kiang i tun kit theina ding ua chu lei chung thilte ahi thei pua, mihingte nasep ahi pua, Pa Pathian nasep ah chu kingak ding ahi. Zia a nasep hetchianna, muchianna ah chun Pathian tawh kikhen ta pen kha Pathian tawh um khawm kit thei dingin ei siam ahi. Zia hetchianna, zia ginchâkna chu ahi i gin ding uh poimaw chu. Jesu vak gin ziang pen kha a sei ka ti puai. Hilele, i gin ding pen kha a nasep, Pa Pathian nasep, vangam i tun theina ding ua nasep hetchian kha poimaw ma ma zing ahi. A leh nasep chu, Pathian nasep chu bang ahi diam? Mihingte tawh kikâl ah kidaidanna Pathian in a nasep chu i het ua i ginchâk ua leh ama kiang tung thei bep ding hiu leh Pathian nasep chu bang ahi diam? A tam a, gen seng puai ding, pani to, pathum to hung gen pak ing ka. Khatna ding ah chun, Isai bung 9 châng 6-na, Christmas tak leh i la sim mun ma ma zing uh. Ei u â ding ah chapa piak ding thu, chapa piak thu kizik ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 3 châng 16-na chun, Pathian in khawvel a hepi ma ma, chutichun a chapa chang khat neisun a hun pe tai. Chapa piak chu kua nasep ahi em ti leh, Pa Pathian nasep ahi. Zia Pa Pathian nasep chu chapa piak bep ahi pua. Zia chapa na hung nasep chu bang hi em? Gitlona ziak ah Pathian tawh kumkhawtuang ah kikhen ta ding i hi nung ah chun, Chanchinpha Johan in a ziak bung 1-na châng 29 kha sim leu chin, En tiam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw, a kiti ahi. Khawvel gitlo ti chu nang, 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 kei a, i leng ua gitlona genna ahi. Mi â hilo, kei a i ti thei ngai ahi. Jesu Khrista chu khawvel gitlo pawmang ahileh kei gitlona a pawmang ahi ti muchianna, hetchianna, taksanna kha poimaw ma ma zing ahi. Bible châng simna lai ing ka, Johan lekhathot pakhatna ahin kichian tak mai in a gen a. Johan lekhathot pakhatna hin i Lalpa Jesu Khrista hung kilâkna ziak chu bang ziak ahi em i ti ahileh, gitlo la mang dingin a ti chu. Setan nasep, Diabol nasep subei dingin a ti chu. Johan lekhathot pakhatna bung 3-na châng 8-na chun hitin a kizik a: Gitlo bawl taphot chu Diabol a pawt ahi. Diabol chun a til ah kipat in gitlo a bawl ta ngal a. Pathian chapa hung kilatna ziak pen chu Diabol nasepte sukmangthai ahi theina ding ahi. Jesu Khrista hung kilatna ziak pen chu Diabol nasepte sukmangthai ding. Zia sukmangthai ahi phat chuleh, zia chu kei a sukmang ahi ti muchian hechiante chu Diabol nasepte ziak ah gawtmun a chia talo ah, Pathian chapa nasep ziak ah vangam kai dingte. Châng 5na chun, Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 5na chun, ama chu gitlona la mang dingin a hung kilang a, chuleh ama chun gitlona um puai ti hiu hi. Gitlona la mang ding. Nang gitlona, kumtuang gehen meidil la umna ding ah gitlona pen ka genna hi. Sin nature, gitlo theina pen kha la mang ding hilo in, gitlona gawtmun ah ei koi ding pen, gawtmun ah ei tut ding pen gitlona la mang ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak a chun, zia chu Pathian nasep, Jesu Khrista nasep, zia chu ahi. Zia chun aman Hebrai bung 9 châng 12na khoi sim e, kumtuang tatna a siam tai a ti. Kumtuang â ding ah tat. Mi khat chun a genna chun kumtuang i ti leh a hun sawt thu kha i buaipi a maw. Wow, sawt a dai e. Zia kha hilo. Kumtuang tatna a ti a, kumtuang â ding ah tat chu kei ka hi ti kihet kha poimaw zaw ahi. A hun sawt thu het sâng ah kha maw, kumtuang â ding ah tat chu kei ka hi ti kihet kha poimaw zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziate Pathian nasepte haw chu muchianna, hetchianna, ginchatna chu nang â ding ah hun kipâk um hukdamna ni. Pathian in nang â ding ah a doi pen, mihingte â ding ah a doi pen la channa ni ahi. La chan theina um sun ahi ti kha la hetmil lo ding ahi. Zia mute, zia changte chu kumtuang hinna nei, Pathian in a doi pen, ei doisak pen, ei siamna ziak pen mute, neite, changte kihi bep ding ahi. Ziate bep chun lungoina kim nei ding ahiu. Kipâkna tak lunggil ah ka nei. Zia chu Jesu'n ei piak i ti sek kha maw, khawvel thilte'n a zaw thei, van kipâkna i chan theinau chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu Ephesate bung 1na châng 7 khu sim leu chun, a hepina hau dungzui in a thisan a tatna chu i chang tau a, chang ding i hiu hilo, i chang tau a, a ti. Ephesa bung 2 châng 8 châng 9 khu sim leu chun, For by grace ye have been saved through faith. Pathian hepina ginchâkna ziak ah chun hukhin la hi tau. Have been saved a ti chu maw. Have been a ti le chu hukhin i hinau, zia hetchianna kha hukdam i hinau, i channau ahi. Rom bung 3 châng 23 i baihat u, mi zosia'n thil ahi khial zaw tâk ziak un Pathian lopina chang zo talo ahi ti i he ma ma ua. A poimaw zaw châng 24 baihat lo kitam ah kitam. Châng 24na bang kizik he leh, Nasepte bung 3 châng 23 i baihat u, Nasepte ka ti, Romte bung 3 châng 23 i baihat ma ma ziang u, bung 3 châng 24 bang kizik he leh, Khrista Jesu tatna jal ah chun a hepina ziakin a thawn ah thiamchansak i hi tau hi, a ti chu. A thawn ah thiamchansak. For by grace ye have been saved through faith, a ti ban ah khan, eima sep ziak hilo, gift of God, Pathian thilthawn piak a tina lai a. A hepina ziak a thawn ah thiamchansak, a thawn ah ngaidamna changte i hiu ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Ziaziak ah chun thil zosia â dingin hun bik a um a, tuni Pathian in ei u â ding i hinnau ei hoi piak hi. Mihingte â ding ah a doi pen i het ding a doi hi'n a, ei u mimal mal ah ei u â ding ah i het ding uh a doi pen chu, ka tatsa la hi, ka hukdam la hiu, tuang â ding ka tatte la hiu, hepina ziak ah ngaidamna ka hung chansakte la hiu, a ti kha i het ding a doi ahi. Zia hete hinkhua mat dan ding chu a chuam um, zia helote um dan ding chu a chuam um. Dan a ka gen kha, gawtmun chia theina gitlona pen la mang ka ti. A leh tuni gitlo theina pen hi la bang ti di kha buaipi puai ding. Bible in a um a, Pathian in hun pha ei pia'n tin i dam ahileh, awl in sim to gen to zel hitin ite chu um ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziakchun tuni Pathian in i hinnau ni khat ei piak belap hi, Pathian in thil zosia hunbî nei ah a siamna ah chun, tuni nang leh kei â ding a doi pen hun kipâk um, hukdamna ni ei chansak nuam, ahiloleh mi zosiate â ding ah a doisak pen i chan theina ding uh ei piak hi'n a ti ka taksang a. Hite chu Pathian in gen ding ei piakte hi ziakin i chan chu hung gen ing ka tin. I hetthiam u, Pathian in mimal ah a doisak pen chu i chan u i nei thei chiatna ding un, a thu i chan ding chiat un Pa'n ei malsawmpiak ta inla, ka kipâk e, chan chun hung mang ka.